Hello everyone, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Eva Rismawati with student number 35. I will from class 7A. Today, I will explain the material about argumentative text. So, what is the argumentative text? Argumentative text is text that discuss a topic by presenting arguments based on fact, data, logic, and example to show the writer's point of view. Nah, jadi teks argumentasi ini merupakan teks yang mendiskusikan sebuah topik yang menunjukkan atau mempresentasikan beberapa argumen atau alasan berdasarkan fakta, berdasarkan datanya, berdasarkan logika itu masuk akal atau tidak, dan berdasarkan contohnya dari sudut pandang atau yang ditunjukkan dari seorang penulis. And then, what is the purpose of the argumentative text? So, the purpose of the argumentative text is to persuade the reader to accept a particular point of view or argument. Nah, jadi tujuan dari teks argumentasi sendiri itu untuk meyakinkan pembaca tentang sesuatu pandangan atau argumen tertentu. Jadi, bagaimanapun caranya kita atau penulis meyakinkan seseorang yang membaca atau yang mendengar itu agar yakin pada berita yang kita berikan. Seperti yang sudah saya jelaskan tadi, menggunakan data, fakta, ataupun contoh yang terjadi sebenarnya. The next material is the structure of the argumentative text. The first one is thesis, the second one is argument, and then the last is conclusion. Thesis, it introduces the issue and the writer's point of view about the issue of the topic. Nah, jadi pada tesis ini berisi pengenalan permasalahan yang terjadi. The second one is argument. So, the argument is elaborate and provides several reasons to the readers about the writer's argument. Jadi, pada struktur kali ini, di argumentasi ini adalah penjelasan secara rinci dan memberikan beberapa alasan kepada pembaca dari alasan-alasan si penulis untuk mendukung suatu permasalahan yang penulis bawa itu di paragraf pertama atau di thesis statement. The last structure is conclusion. So the conclusion, it can present summary of all the argument which have been elaborated before. Nah, jadi pada penutup kali ini atau di structure yang terakhir itu mempresentasikan atau menyimpulkan semua argumen yang telah dijelaskan dari penjelasan atau argumen-argumen sebelumnya. The next material is language feature of the argumentative text. The number one is conjunction. So, conjunction used to connect ideas or argument in a text so that the sentence flows smoothly and are easy to understand. Example, because, therefore, and so on. And the second one is evaluative language. Nah, evaluative language used to give your opinion or judgment about ideas, argument, or evidence in a text. And the example is argue, claim, I suggest, and so on. And then the number three is persuasive language, used to make reader believe and agree with your argument. Example, must, need to, it is essential that, and so on. Number four is emphatic statement, used to emphasize important point in your argument. They help readers focus on and remember the main ideas. Example is clearly and undoubtedly. And then the number five is emotive words. So, used to make readers feel emotions such as sadness, anger, or excitement. Example, heartbroken, inspiring, and alarming. And then the last one is simple present tense. So, this is used to talk about fact or argument that's and true now. So, use verb 1 or linking verbs is, are,
do, and does. And this is example of the argumentative text about regular exercise. The first sentence in the first paragraph is thesis. Second sentence until second paragraph is argument. And then the last paragraph is conclusion. Okay class, the material about argumentative text is finished. I hope you can understand from this material. Thank you for watching and your participation. See you and wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.